Nilip Press Club atum pen cleanliness drive cum executive meeting kepadopon. Lakha 21 Nilip MAC constituency kaparlo Nilip Press Club atum pen Samelangso Waterfall Koilamati along cleanliness drive cum executive meeting kepadopon. Kejui adim mate langmeme ason jongsi do pulote kedo kedam ta ning arong chen ason. Lason thotsi Chiti achiklo niphai 24 arni Nilip Press Club hoi pen patirpi ponsi Samelangso Waterfall Koilamati along cleanliness drive cum executive meeting Nilip Press Club hoi pen padoponlo. Bangso alangsun along kepangthir kepan asai sitame Nilip Press Club atum pen penan klemponlo. Lapen labangso alangsun along Karbi Anglong Autonomous Council pen ansi kachingthur amok kedeng ponji aphan ta rong arat mate Nilip Press Club hoi atum pen choningri pon. Lapen Samelangso Waterfall Committee mate rong asar rong arat to-an ta Nilip Press Club atum along chetodunsi mesen pen kepangthir asai pechun ponlonglo. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Nilip Press Club ahin pen ningkan sek pen itum 2 aphong kechoklo social work klempon. Pini itum ladak Koilamati havar Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong alangsun, lake Samelangso alangsun ano. Labangso alangsun along Assam, all Assam, North East lapen India, Punjab, Haryana, kaprek kaprek ahavar pen tame labangso alangsun aphan kejui kelang aphan vang. Labangso alangsun along penan atum abangke kechepangthir ponpe do, athe biscuit aphong, lapen phor abong, lapen kejut alang abong kevarkang. Sitame ladak committee atum pen, Samelangso a-committee atum pen ladak kethik tang do dustbin. Labangso dustbin along kevarve atum kedo. Lasi nelitum pini Nilip Press Club ahin pen abangke labangso alangsun along nangkahumri lapen nelitum kepangthir asai nelitum kedap pen klemponlo. Lapen nelitum ladak pen, ladak kevang pen ketheklong lason henlo. Labangso alangsun aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen kelangpon vek nangji, prabin pen kelangpon nangji aphan langpon vek nangji pusi nelitum ahin pen nangmathapon. Athe tovar ha dak rong pen ladak an kevangji aphan ta kilometer 2 3 bak dolang. Bonta council pen tame labangso tovar aphan abangke kedamtang pangdak pon-etlo sitame pini anke alangtumsi rong asor atumsi gaonbura atum pen banghini bang atum chingrumsi ha hem pen rong pen tovar pen ladak an langsun an alangtum methang asai do-o sitame latum tovar si selamsi non la kejui kelang atum vangbomlo. Lasi labangso adim aphan abangke jasemet kedam kevang aphan labangso adim tame prabin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon paprabin aphansi neli ahin pen chiningripo. Alangsun opening det pen lapusonsi kelang kevang atum vangbom pen alangtum aphan nelitum kelang kangjinso dun pen tovar lapen kedam kevang aphan nelitum banghini ba bang athom akorte nelitum chingrumsi nelitum klempilo. Lapen pini labangso alangsun along pherangke abutung atum pen alangtum labangso alangsun kepangthirji aphan sitame alangtum arsikjik pen alangtum chingvai pen alangtum labangso adim an nangpelesi pini alangtum pen ajok labangso alangsun kepangthir akam asai sitame alangtum klemponlo. Lasi alangtum methang ajat ahavar kachinghon pen ajok alangtum helovingving pen sitame alangtum kevang chepido pu alangtum aphan sitame chorolo. ASDC, KNCA, KSA atum pen give and take policy aphuthak kachekroidundedet ajok Mokoilum along mei kepadopon. Lakha 9 Amreng constituency keparlo Mokoilum arong along ASDC, KNCA lapen KSA atum pen chepatirpi ponsi Mokoilum arong along dhorom party chepupepin pen give and take policy aphuthak kachesong kedengpon. Amreng pen Edwardson Timung, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Nang Meghalaya Police tongsi pipo. Tuliram Ronghang nong hera jakong kepi pusta Sixth Schedule CM chototi. Chief Minister kali deke. State Chief Minister pulote lalong police puji ke mati. Lalong magistrate puji ke mati. Lahai lo kona tu isi abang ke. Labangso Sixth Schedule ajoine si bang, ili nangpet-bok, ili nangpet-bok. Meghalaya kali, nelitum along ta nangpet-bok ke. Langkayan tu ke. Udah kuang tu nangpet pelang. Polling station isi ave kelo lo me. Polling station isi masa ave lo. Ahin pen chepatirpi ponsi nelitum song lapen ke khei dhorom alam chiputipin pen Mokoilum havar isi non Assam sorkar pen Meghalaya sorkar atum ta keklem ponbom give and take pu alamthe pen Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan kipiji pu alangtum kabor-i aputhak isi kachekroidunde lapen ke kakhamthe amei isi padopon. Lasi nelitum alamthe abangke lahenlo je 1951 aningkan 3 April arni kithiktang adui ahoi atengsi Karbi Anglong alongle adui ahoi ke dothip nangpo, Meghalaya pen Karbi Anglong nelitum thangta dak longle adui ahoi alam kacharbo ave, dak mane boundary disputed area lason kali, adui ahoi ahavar along kachingthur kave, lahai a-problems abang si dochot, lasi sorkar atum anta isi appeal lo je adui ahoi along kedo arat atum aphan kachingthur amo, kachingthur asai abang la-an kuse keklem kedamji aphansi alanglitum aphan nelitum ahin chingrilo, lapen kethom nelitum pen Meghalaya pen Assam sorkar Himanta Biswa Sarma pen Conrad Sangma non kachingthur bom, give and take pu alamthe pen Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan kipiji pu alangtum kabor-iji to abidi langno. Halaso a-resolution abang withdraw det depik ke nelitum ke kachesong ke ingtontelo. Muthe, lake klardak alamthe lo, chimuni sita Karbi Anglong alongle ke akaprek a-state lapen ke akaprek a-district aphan kipi ke nelitum ke chedondelo. Labangso alongle adui ahoi kacheraikomji aphan kipi kachipi nangji kenangsot do pulote kipi ta chipipo labang klardak alam.